Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung chini Tripura ni election ni kau no tui se tini chung bo video sisa salai na, ba chini Tripura ni politics ni kau no tui ye. Khe abo khe taoh wo chung nai ye naiha sing khe, bari khe ye chung nai ye nuhmai ou, bari popular khe ong tongmo ba mmung thanng ye tongmo Tipra Motha hing ye. Hing khe bo Tipra Motha party rao le tma hing khe, borao khe keha Greater Tipraland demand khe ye mthoh bahchanai rao se, ba party bahchanai rao se. Khe bo party no nangkhruhnai rao gbangma brouh rao pho no tongpai ou, akhe gbangma brouh khasouhnai pho no tongpai ou chini Tripura ni bsing yo. Tma mi hing khe, bo Tipra Motha hingmo ma party khe boro khe chini ha bagra so bung bsaoh so se bahcha ye party khamo ong mi, ba ha bai jati ni baoh panda wo khe ye Greater Tipraland ba Tipraland mai yag nai ni baoh panda wo khe ye bung bo party ni dei khe bahcha ye demand khemo ni baoh panda wo khe ye brouh rao gbangma khasouh ou. Tripura manang ni brouh rao ba Tripura ni kongba rao suh le joto se ha bagra no khasouh ye bini loge yo ruhpai ye tong ou. Khe boro ni bsing yo tini bo video ang sisa sa ni mchumo khe, Kanchanpur ni 60 constituency ni kau no sa ye tha sing khe, aboro khe Tipraland demand khenai ba ha bagra ni dol, ha bagra ni party hing ye sa ye, boro popular khe ye ksaih ri ye tongnai, khupor ksaih ri ye tongnai ni bsing yo candidate chlang ni kau ou. Abo chlang ni rao khe sbo bai sbo hing khe, keha khe bo Sir Philip Kumar Reang, akhe tre keha khe bo Sir Songkor Reang ba Ata Songkor, brao chlang noi. Hing khe bo brao chlang noi ni bsing yo Tipra Motha ni candidate so khe ticket mai ye bahcha ye taoh wo batai ni hing ye ong tongnai khe Sir Philip Kumar Reang, akhe tre keha khe bo, bung pho, bung sasaoh wo le sa ou, ang pho Tipra Motha ni keha mdei no hing ye bung pho no sa ou. Himba arpho bini party ni mmung khe bung candidate ticket la ye bahchamo bini party khe TSP ba Tipraland State Party pho no hing yagphi ou. Khe bo chlang noi rao se, bo party kenoi se, aboro wo candidate chlang noi khe 60 constituency ni bsing yo taoh wo bahcha ye batailai ni hing ye ong ye tong ou. Jang Ata Songkor Reang bung candidate bahcha ye tongmo khe bo, bung khe bo TSP ni ong ye ba Tipraland State Party ni ong ye, akhe bini symbol khe bo thaiphlung symbol se. Akhe tre ajang Sir Philip Kumar Reang bung bahcha ye tongmo khe bo, bung khe bo Tipra Motha ni so ong ye no bahcha ye tong ou, Kanchanpur 60 constituency ni bsing yo. Hing khe aboro ni bsing yo bini symbol khe ong ha, chung joto si ye tong ou, omotoi symbol. Hing khe bo omotoi bai thaiphlung, bo thainoi se taoh wo khailai ni ong ye tong ou Kanchanpur ni bsing yo, chung bai chung sa bo pho, bini bai bini pho ong ya. Hing khe boro ang sisa sa ni mchumo khe, boro ang keha no nangkhruhmo pho ong ya, keha no naislehmo pho no ong ya, keha no noihkhaohmo, keha no noihkhlaimo, abo pho no ong ya. Boro ang samchumo khe je aini personal opinion se, je aini personal je ang choungmo, ang samchumo, abo no se ang nrao bai share khe ni mchu ou. Boro wo keha interview video wo ang nai ye nuh mi, keha interview lamo Ata Songkor no, bung no interview lamo. Aboro wo bung samo khe, bo TSP hingmo party ba Tipraland State Party hingmo party pho bo pho keha ha bagra ni dol se ba Tipra Motha ni dol se hing ye bung aro wo saphi ou. Hing khe abo dei khe bung samo dei no gbangma brouh rao lekha pora kroi, bura burchouh rao le abo bini kau no khathoipai ye no, chung bung no nangkhruh pho, chung chini ha bagra no nangkhruh no ong ha, Tipra Motha no nangkhruh no ong ha hing ye chounglaipai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo joto je burchouh bura lekha pora kroi bchimai ya khe ong ye tongnai rao mma mpha joto takhum khu rao no ang nrao no bo video dei khe siri ni mchu phi ou. Tini yo ang Ata Songkor no naislehmo ni kau ya, khe Sir Philip Kumar Reang no nangkhruhmo ni kau pho ong ya, ang le keha party ni brouh pho ong ya, ang le interest pho no ong ya, arpho boro wo ang samchumo khe, boi boi so se bkha bai khe ye raja no pai ri ni choung ye tong ya sing khe, ba Tipra Motha no support khe ni mchu ye tong ya sing khe, chini Ata Songkor pho no, bung pho bini bo TSP hing ye bahcha ye bini dol khaoh ye bung abo dei khe batai ni ong ye tongmo no sisa mklau ongsleh mai khe de ham no hing ye pho ma choung phi ou, hing khe keha kau pho no kchaih mchu phi ou. Tma mi hing khe, Tipra Motha keha bini party ong thanng ha, TSP hing ye keha party ong ye thanng ha. Hing khe bo kenoi party ong ye tong ha sing khe, aboro brekhe keha ba ongphi mai ni. Nrao sasaoh bo choung ye nai ra di. Tipra Motha ni symbol pho juda, akhe TSP ni symbol pho juda. TSP ni symbol ha thaiphlung symbol, Tipra Motha ni ha omotoi symbol. Hing khe boro wo kenoi noi bo kenoi noi se Tipra Motha ni se hing ye ong tong ha sing khe, tma mi mmung le juda ongphi? Bo khe aini first question. Hing khe mmung juda ongphi tong pho, symbol le thanng ha nai. Symbol pho tma ni juda ongphi, bini khe bo thaiphlung, bini khe bo omotoi. Hing khe boro ni ching yo chung srai srai khe ye simai ou, bo kenoi le party juda bai juda se hing ye. Hing khe boro wo taoh wo nrao choungpai ye tongnai, chung Songkor Reang no nangkhruh ye hoih ya sing khe, bini thaiphlung symbol wo chung vote su ye bung no nangkhruh ya sing khe, chung chini Tipra Motha no plái khe mai nai, ha bagra no chung plái khe mai nai hing ye. Himba arpho Kaugboino sa ye tha sing khe abo ongmai ya. Tma hing khe khnang phuh wo election pai phuh wo le, vote pai phuh wo le, vote tuke yag phuh le abo janja ni party ni wang wang khe se tuke yag nai, Thaiphung symbol wo vote rinai le khrouhsuh phi, Omotoi yo vote rinai le khrouhsuh phi, Atura wo, Korat wo, je pho nung tho abo, aro wo rinai rao le khrouhsuh ka phi, abo ni dui yo khe se tuke yag nai. Khe aboro tuke ya sing khe, arphuh wo le Thaiphung bai Omotoi no sahphu ye le, aro wo som thamso phu ye lausih khe le aro le keha keha khe le tuke yag ya. Thaiphung ni wang, Omotoi ni wang khe se tuke yag nai. Hing khe abo dei khe ong ye tha sing khe, boro wo zaga krungha wo se khrouhnoi khailai tong ha sing khe, support le jang pho no tongnai, jang pho no tongnai, hing khe aboro wo dol khaohlai dei khe klái ye tong ou, aini choungmo dei yo ba ang nai ye nuhmo dei ha sing khe. Khe abo ni baoh panda wo boro wo ang sisa kau sa ni mchumo ba nrao bai share khe ni mchumo khe bo se, chini je Tipra Motha no, chini raja no, chini habagra no nangkhruhnai ye bkha gboigboi so bai khe maya ong ye tongmai ha sing khe, boro wo chung ching chung wo tre batailai ye, akhe khailai ruh ye, being being khe ong ruh tong ya mani khe ye, chung pah ha je Ata Songkor Reang no khasouhnai supporter rao pho no pho mchi di. Nrao gboigboi so se raja no ham yag mi ha sing khe, ba habagra no nrao khasouh mi ha sing khe, Omotoi symbol wo nrao vote su ni ta pau di, Omotoi symbol wo nrao vote ri ni ta pau di. Omotoi symbol wo su ha sing khe se, habagra no nrao nangkhruhmo le ong nai, Thaiphung wo su ha sing khe, jang pho chuh ya, jang pho chuh ya, jang jang char wo mthal tam kláimo khe se ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo, boro ang nrao joto no kau kchaih ni mchumo khe, Thaiphung pho Omotoi pho hing ye sailai tong ya mani khe ye, Tipra Motha pho TSP pho hing ye sailai tong ya mani khe ye, chung ching chung Bru bai Bru wo bodei khe salai tong ya mani khe ye, Kanchanpur 60 constituency yo jepho Tipra Motha no plái khe nai hing ye choung mi ha sing khe, joto khasouh mi ha sing khe, raja no chung nangkhruhgra na, yakgu le chung je khe pho no ongthou, je pho no ongthou, yakgu ni kau chung abo no salai na hing ye nrao bkha wo choungmo tong ha sing khe, Thaiphung pho Tipra Motha Omotoi pho hing ye salai ya mani khe ye, pah ha nrao election ong ha sing khe, Omotoi symbol wo mungha chouh khe nrao ni mkoih no phiao ye nuh di, tre mungha wo nai nuh nai nang ya. Thaiphung pho nuh nai nang ya, Thaichu pho nuh nai nang ya, Korat pho nuh nai nang ya, Atura pho nai nai nang ya. Jepho Omotoi mtui yo tong, abo se nrao rtuh ye thanng di. Omotoi symbol wo su ha sing khe se chini habagra no chung chu wo tuisa mai nai. Khe boro ang Ata Songkor no nuikhlai ye kau samo ya, ang saoh pho khasouh wo bung no, tma hing khe bung keha lekha pora nang, well educated person ongmo ni baoh panda wo bung no chung joto no khasouh ou. Ang khasouhmo dei no nrao joto pho khasouh ou. Khe bodei khe chung joto no khasouhlai ou, himba arpho tma le khe mai ni, songpai ye se hoih yag ha ba, je raja decision lamo, je habagra decision lamo, abo bini instruction no pho chung follow khe ye, bini kau no pho chung la ye naigra ni nang ou, je chung saoh keha choungmo khe ong ya mani khe ye. Khe boro gbangma khe chung ching chung wo chung saphihlai tong ya mani khe ye. Tma hing khe, Sir Philip Kumar Reang no bung no chung support khe ye, chung bung no plái khe pho, bung pho Bru se. Hing khe chung chini Ata Songkor Reang no bung no nangkhruh ye bung no plái khe pho, bung pho Bru se. Tma hing khe brao chlam noi ni se Bru se, je no chung vote ri pho chini baoh panda wo mungha pho khaukchuimo kroi, chini baoh panda wo mungha pho kma yag naima kroi, are mi chung khaphuh ye se, khasrang ye se, Tipra Motha ni so khe ong ye no, chini Bru Sir Philip Kumar Reang, bung no ticket maiphi tong ha ba hing khe ba, bung no no chung nangkhruhlai nai nang tong. Kau wo chung Tipra Motha no se pairi ni choung ye tongmai ha sing khe, Sir Philip Kumar Reang no no Omotoi symbol wo vote su ye chung pairi ni nang ye tong ou. Abo ong ha sing khe se chung raja no gboigboi soma ni nangkhruhmo ong nai. Hing khe boro wo gbangma brouh rao saphihlaimo ang social media rao wo nai ye nuhsao phi ou. Chini Sir Philip Kumar Reang no khe, bung no khe brouh bai tha ya, brouh bai asuh srai prai khe tongmai ya ma jat brouh, bini kau lanaima jat brouh, jati ni baoh ye asuh bkha rimai ya ma jat brouh se hing ye saphihnai rao pho tongpai phi ou. Khe abo ni baoh panda wo ang nrao joto no kchaih ni mchu ou. Muituh mui le nung jesa thao khe ye song ye toing pho, abo nini muituh ni somnang de nang ha nang ya kho, abo no nung si yag nai ha sing khe, nung chá ye nai ni nang ou. Nung som chá ye naipaimo ni yakgu wo se nung nini muituh wo som khroh de ong ha ong ya kho, abo no nung kaham khe simai nai. Khe abo dei no, chini Sir Philip Kumar Reang no pho nrao je saphihmo dei bung le brouh gothe ya, brouh bai tha ya, akhe ongmai naima jat brouh ya hing ye nrao je choungmo. At least nrao waiha bung no jora ri naigra di, nrao bung no waiha jora wo nai naigra di, bung no plái khe se skang nrao riphi naigra di. Ripaimo ni yakgu se chung sinai ni koi bung jati ni baoh ye fit de ong, ong ya ba politics ni bodei khe leader ongnaima bini thing yo quality de tong kroi. Bo bung mai se mai ya kho, taoh wo bini MLA ongnai mang se nuhsao ya kho. Akhe ongphi tongmo se, boro se asuh bung no saphi tong ha sing khe, abo le chung le bung no Bru khe nuh ye, bung no chung Bru khe mkhang nuh ye, bara bung no bkha tuikhlaimo song ha. Chung chini Bru ong ye bung no tre bkha srangrimo, khabahcharimo le kroi kha song ye tong ha chung sasa wo se. Are mi chung bung no tre bkha srangri ye se, khabahchari ye se chung joto support khe ni nang ou. Nrao asuh so se chini Ata Songkor Reang no khasouh ye tongmi ha sing khe ba, je bung no khasouhmo dei khe nrao pho waiha ni jora wo bung no khasouh ye naigra di, tma hing khe bung pho Bru se, je nung tma chá, nung muiya chaohkhoi chá khe bung pho muiya chaohkhoi chánaiha se, nung Kaubru samaimo dei bung pho sa ye tongmainaiha se. Are ong mi, bung no waiha ni jora wo nrao chance ri ye naigra di, tma hing khe bung khe original, boi boi so mani khe Tipra Motha ni candidate ongmo ni baoh panda wo. Taoh nrao ajang TSP Thaiphlung symbol wo ri ya sing khe, abo totally nrao bo panda wo kromo ong nai. Thaiphlung bai omotoi le bo le party thang le ongmai ya. Party thang se ong ye tong ha sing khe, party thang bre khe ongmai hing khe, ong ya khe ba le abo Thaiphlung bai omotoi brao pal ong nai, alliance ong nai nang nai, abo ong ha sing khe se chung brao no pal hingmai nai. Hing khe bo TSP bai Tipra Motha brao se pal khe ye candidate bahchai tong ha sing khe abo le jesa khe pho pal ongmai ya. Are mi boro nrao srai srai khe mchi di. Keha interview wo Ata Songkor Reang bung kau samo, Tipra Motha bai TSP bo le bubagra ni mdeih se, bubagra ni party se hing ye sa ou. Bo ni baoh panda ang sisa nung no sa ni mchu phi ou. Bodei khe kauphi samo bai le chung jati no, tre chini jati no haksuh rimo dei se klái nai. Nung kauphi sa ye nini dol khaoh laruh ye toing pho. Tma hing khe, taoh wo nung abo dei khe ye aro wo abo dei khe jambia jambia khe khe laruh ha. Hing khe bo nini supporter rao je nung no khasouh ye tongnai rao, nung abo brao no phrung ye ri mi ha sing khe, nung brao no kaham khe ye sa ye mchiri ye ri mi ha sing khe, je pho onggra thou chung buskang ni kau buskang wo nailai na, je pho chung chini Sir Philip Kumar Reang no no chung support khelaigra na, nrao ano khasouhmo dei no, aini bslái yo bung bahcha msa ong ha hing ye nung, nrao bung no choung di hing ye nung sa ye khnari mi ha sing khe, nini sahka wo chung bari khe khakchangmaimo ong nai. Ong ya mani nung kauphi sa ye boro wo bura burchouh siya rao no kau pri ri ye, abo dei khe kau kchaih ri ye, kauphi sa ye nung sa ongchouh mani khe ye, Thaiphlung symbol wo su ye, abo dei khe batai ri ye tong ha sing khe, nung sasaoh wo pho no paimai naimani lama nuhthaih ya. Akhe tre ajang Sir Philip Kumar Reang, bini baoh panda pho no agarima khe ong ye thanng nai. Hing khe abo ni baoh panda wo, jambia jambia khe onglai tongmo ni slái le, keha no chung uang khe ye pai ri ye, chung bung no souhplung khe khemo, abo se chini baoh panda wo samung chakuh wano hing ye ma choung ou. Tma mi hing khe, nrao chlangnoi ni se batailai ye tong ha sing khe, nrao chlangnoi ni se bo election ni skang wo mungha pho jati yo kaukti ri ruh ya khe, janja ni choungmo khe onglai ye tong ha sing khe, jang pho chuh ya, jang pho chuh ya, suila dei yakraoh kraoh khe onglai thanng wano hing ye ma choung ou. Nung pho paimai ya, bung pho paimai ya khe ye, nini supporter, nini baoh panda wo bung pho chem thanngmai ou, brouh keha choung bai ye, vote keha choung bai ye pho no chem ye thanngmai ou. Khe aro mi uaingsouhmo bai khe ye, bo election wo Kanchanpur 60 constituency ni bsing yo chini Tipra Motha ba ha bagra raja no plái khe nai ha sing khe chung Tipra Motha omotoi symbol wo vote rilai ye no joto chung nangkhruh ye pairi ye hoihlai mai ha sing khe, abo se chini baoh panda wo bari khe ye samung chuhmo ong nai hing ye nrao joto no ma siri phi ou. Hing khe tre thai kau ang sa ni mchumo tong ou, abo ang tini bo video wo sasi ya, tre keha video ang nrao no khnai yo sa ye khnari nai, abo no nrao khnai yo nai nuhsaomai nai. Tini jora le chung boro ni jora wo no kathaohlaigra na. Bangso ang kau saphaimo rao ni bsing yo nrao ma suh, ang kau samo rao ni bsing yo gothe yag ya khe ongmo rao tong ha sing khe nrao khoma khe di. Khe tre nrao ma suh kaukti ri mchumo rao tong ha sing khe nrao comments box wo comments khe ye ang no siri di. Khe tre nrao uaingsouhmo bai khe bo video no share khe di, je nrao share khe maimo ni jora wo nrao share khe ye joto chini jati yo siri di. Election ni skang wo bo khupor no ksaih ri ye joto ni khunju wo hah ri ye je lekha pora kroi bura burchouh tongnai rao pho bo kau no bkha kloh khe ye mchisouh ye tonglai mai ha sing khe bari khe chini baoh panda wo hammo ong nai hing ye nrao joto no palma saing ou. Khe chung chini malai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaohgra na, nrao video no raisa mo ni ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.